Laipulan hüyange subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel te welcome ne mengpu yelakpe jaine tamnang, numan moilan te ünmei salam jai tamnang. Teya, wongpong ne mengpu jingne teman moilan-e jaiyahlak jingne she, kahtoknyu ngaolan hüke yah peinang. India Meteorological Department, IMD lan-e West Bengal me wange, teman Nagaland te-o shahyange, North East khongkümpu me wangyang ümeng Cyclone Remal she minpu, 26 to 28 May 2024 mong me peilak she ite ngohyangki. Meiya, West Bengal me hatüopa wangyang wangyi peipu kaiye, kahta peli toipu jaiye ngohnang. 15,000 tok te nyaiye noklan menge tampu üne, 77,200 kahtalan sha te ngoi relief camp me ngohpu jainang. Sha-a-o yelakpe teman moilan-e kentinglak-a, the Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA lan-e ipu-a, 50 to 60 kilometer per hour wongnangpu wangyang-a, tenyih yeshikema teya 27 May 2024 yaning me tange peine ok she iye ngohnang. Hatüopa hatpa me wangyang leipu üne waikeipu sheyong she peine ok she iyange NSDMA lan-e iye ngohnang. Tüokhei teman moilan-e yophei khampu phei üne kentingpu phei, hükepu wangyang ümenge yeshalak jingne she teman moilan-e kentingpu phei ngoh hao shepu, shokono-e teapu ngaolan kaiye numan moilan te jai tamnang, laipulan numan moilan te minyong phanang.